А сёння мы з вами паговорым пра тое, як граф Канстанцін Тышкевіч разам са сваімі паплечнікамі, разам са сваімі сябручкамі праплыў па Віліі амаль 500 кіламетраў. І это было 19 стагоддзе. Ну і самыя цікавыя прадстаўнікі роду Тышкевічаў — это ёсць два брата, Евстафій і Константин Тышкевичи, которые жили у 19 стагоддзі. Два родных брата. А Евстафий, конечно, всей душой, всем сердцем, у него было хобби грандиозное, громадное, ён собираў розныя старажытнасці. Ён арганізоўваў археалагічныя экспедыцыі. Яны капалі курганы, капалі замчышчы, капалі розныя іншыя мясціны. Ён збіраў, у яго былі вялікія зборы, больш за 3000 старадаўніх збораў. У іх былі там некалькі тысячаў старадрукаў за всю его працу. І настолькі вялікая калекцыя скапілася, што яна ўрэшце рэштаў не ўлазіла в Лагойскі палац, і ў Вільні, дзе ён жыў, ён арганізуюць музей старажытнасці, куды вот эти все свои сборы, все свою капаніну, все свои раскопки, і он все размяшчаюць у гэтым музеі. І таксама арганізуецца такая віленская археалагічная камісія, у которой уваходзяць такія яскравыя персоны, як, напрыклад, его брат родны Константин, як там Адам Кіркор, як раманіст Юзеф Крашэўскі, як Владислав Саракомля, то есть такой, знаете, цвет Вільні, яны збіраюцца ў гэтай камісіі, і вот как бы разам яны плануюць і працуюць наконт того, каб як бы збіраць, вывучаць, даследаваць нашыя старажытнасці. Гэта камісія праіснавала до 1865 года. Пасля драматычных падзей 863 года эту камісію распусцілі, а музей вот гэта старажытнасцяў, вялікую частку экспанатаў вывезлі в Москву, ну а другая частка, которая засталася, яна ўвайшла в аснову сучаснага нацыянальнага музея Літвы. Калі мы размаўляем пра Тышкевічаў, пра іх вялікія калекцыі, безумоўна, у іх была вялікая калекцыя і нумізматыкі, старадаўніх манетаў, которые яны былі атрыманыя у выніку раскопак. Вот калі пра нумізматыку размаўляем, мне вспоминается нейк адна гісторыя, которая здарылася са мной в юнацтве. В адным нейкім рыцарскім клубе, я помню, мы там з хлапцамі размаўлялі, і нешта зашло пра старадаўнія манеты. І адзін кажа, што слухайце, а у меня целая коллекция старых монетаў ёсць. Я думаю, ну якія там у тебя монеты, может быть, там якія царскія копеечки 19 стагоддзя. Он говорит, я неяк принесу, я покажу. Мы, знаете, паразмаўлялі уже и забыліся про это. И тут раптоўна, и он приходит, приносит там нейкую скрыначку и кажа, вот я принес монеты показать. Открывает эту скрыначку, каханая, я не брашу, достает залаты дукат, чеканка 17 стагоддзя, Голландия. Далей достает талеры серебряная, чеканка 16 стагоддзя, Великое княства Литовское. У меня просто вочы округляются. Я разумею, колькі яны каштуюць і якая это неверагодная рэдкасць. Оказывается, у яго быў нейкі там дзед, который быў не археолагам, а нават там в школе працаваў гісторыкам і недзе на рэгіёне в Беларусі. І ён разам са сваімі дзецьмі на практыку такую яны хадзілі, капалі там курганы, капалі замчышчы старыя, нейкія двары шляхецкія. І за цэлае жыццё у этого мужчины, у этого человека собралась целая коллекция нумизматики. И вот гэты вот дед памёр, и на его похороны приехали внуки. Ну, бачыць нейкі стол, там нейкі там, вы знаете, шуфлядочка закрытая. Ну, знаете, подрощаки влезли, вспороли, вскрыли, открывают, а там целая гора серебра и золота. И вот, знаете, кожны з іх вот так вот черпанул рукой, кто что забрал, кто что достал, то и стал уласнікам вот этой вот коллекции золотых и серебряных монетов. Вот у Тышкевича, напэўна, была в разы, в разы, в разы больше коллекция нумизматики. А Константин Тышкевич, брат, апроч рознага, любіў таксама збіраць фальклор, этнаграфію, розныя расповеды, балады, песні народныя. І ўрэшце рэштаў ему прыйшла ў галаву ідэя, думка арганізаваць такую экспедыцыю. І у графа Константина Тышкевича з'яўляецца ідэя даследаваць берагі рэчкі Вілі, Вялі ад пачатку, ад истока і да яго усця, да месца впадзення ў Нёман. А якая ўвогуле в этом логіка? Вельмі простая. Глядзіце, верхове Вілі, калі плывем, там яшчэ традыцыя славянская моцная, там моцная славянская культура, фальклор славянскі. Ніжэй по течению, допустим, в околице Вильни, то там уже, знаете, мешается субстрат славянский с основой балтской в 19 стагоддзі. А дзе впадзенне Вілі в Нёман, это уже ёсць город Ковна. Ковна, то это уже чисто жмудь, жамойты, и таму там они уже как бы размаўляюць зусім как бы по ним, по-іншаму, там как бы уже балтская основа. И вот так вот даследаваць это берагі ад мястэчка до мястэчка, ад вёскі до вёскі, як славянская традыцыя, такое памежжа, пагранічча, яна перацікала ў традыцыю балтскую. І па задуме графа, калі экспедыцыя будзе плысці ад мястэчка до мястэчка, ад вёскі до вёскі, То удзельнікаў экспедыцыі мусілі сустракаць мясцовыя людзі і там дзеліцца з імі фальклорам, распавядаць нейкія старынныя там балады, нейкія розныя гісторыі. Лагічнае пытанне: а з якога перепугу гэтыя сяляне, пакінуўшы свае там вілы, пакінуўшы свае граблі, будуць прыбегаць да этого берега і дзяліцца гэтым самым фальклорам? Все вельмі проста. Для гэтай экспедыцыі быў распрацаваны графік, по которому яны планавалі плыць 4 месяца, і ад графа Тышкевича разаслалі да шляхты, которые былі ўласнікамі этих вёсак, мястэчак, з прапановай паўдзельнічаць у гэтым праекце. І, знаете, шмат хто з велічэзным аптымізмам згадзіліся удзельнічаць у гэтым праекце. Что это значило? Что в момант там, допустим, дата X, дату X уже гэты памешчык мусіў сабраць сваіх падданаў, сваіх там нейкіх бабуляк, дзядкоў, каб тыя уже ведалі свае ролі, каб тыя уже вспомнили это песні старадаўныя, нейкі фальклор, нейкія показкі. І калі дэлегацыя графа прыбудзець, тады они уже без запіначкі маглі это все распавядаць. А граф, в сваю чаргу, еще распорядзіўся на тое, што, апроч того, што ты пабудавалі некалькі лодак тут, на рэчцы Гайна, еще некалькі зрабілі лодак дзеля того, каб плылі не удзельнікі экспедыцыі, а каб там везлі падарункі: розныя хусткі, каралі, бусы, для мужчынаў там люлькі курительные, еще розныя, каб вот былі падарункі, которые б заахвоцілі у гэтых сялянаў расказваць нейкую такую старую традыцыю. І вот так оно і атрымалася. Яны пабудавалі тут, вот как бы граф Тышкевич з камандай пабудавалі тут, на Гайне, под валамі старадаўняга замка, яны пабудавалі некалькі лодак, і гэтыя лодкі пацянулі адсюль, з Лагойска, з Гайны, посуху, валамі, коньмі пацягнулі да вёскі Каменны. Это адсюль недзе кіламетров 30. І вот там яны планавалі в Камена спусціць лодкі на воду і пачаць сваю экспедыцыю. Ну а мы з вами кіруемся туды, ў бок этого Камена, глянуць то место, дзе пачыналася экспедыцыя графа Тышкевича. Ведаеце, вот што дзівіць: ад лагойскай рэзідэнцыі Тышкевічаў і да Камена, дзе яны спускалі свае лодкі на ваду, я забіў навігацыю, показала 60 километров. То есть по прямой наўпрост это будет 50. Но это же, знаете, что это ж не по автобану, это ж не по дороге, это по пересеченце. И вот они тянули свои эти лодки волоком. Что такое волоком? То есть брали бярвення, як крутелки, один за одним, лодки это тянули, и веревками тянули, допустим, там кони, тянули валы, а это заднее бервено вынимают, спереди ставят, сзади вынимают, спереди ставят. Мне вот цікава, сколько за день они могли пройти вот так вот метров? 500, 700, 800. Но як бы там ни было, то, напэўна, нацягнулі эти лодки каля 2 месяцев. То есть, уяўляеце, это як викинги сярэднявечча, которые тянули свои лодки, як это шлях з варягаў грекі, где они там перетягивали с бассейна Двины до бассейна Днепра. Так, нечто такое подобное, такое шоу повторил и Константин Тышкевич у 1857 году. Ну і вось тут, у вёсцы Камена, это самое-самое верховье Вілі. Ведаеце, нам пашанцавала, што зараз разлівы і зараз рэкі шырокія. І вот это место, где Вілія, звычайна, знаете, вельмі вузенькая, все сціпленькая, и она тут широкая, бачыце, тут кусты залившие, как бы трошкі до поля пошла. І вот на гэтым месцы 17 чэрвеня 1857 года граф Константин Тышкевич спускает свои лодки. Самую великую, так званую берлинку, которая называлась Мария, названную в гонор его супруги. И она была крытая, как можно было комфортно ехать, знаете, по Вилии графу, его там как бы команде, его людям. А другая называлась «Чайка». И там гребли гребцы, она была такая хуткая речная лодка. Там уже больше как и грузы могли перевозить, и, ну, как бы и іншы рыштунак. Ну и таксама дапаможныя лодки, которые были невысокие и могли таксама некое снаряжение вести, падаруночки вести и сплавляться вот тут вот по речцы. И ведаеце, что цікава, что в этом месте, где спускали свои лодки на воду граф Тышкевич и его команда, то тут стоит еще памятный камень. Ходимте, разгледзім. І літаральна ў 200 метрах ад таго месца, дзе граф Тышкевич і его людзі спускалі лодкі на ваду, дзе пачыналася экспедыцыя, тут, у людскіх агародах, знаходіцца вельмі цікавы валун. Ён называецца Варацішын крыж. І ёсць меркаванне, што гэта адзін з барысавых камянёў, то есть помнік гісторыі 12 стагоддзя. Нагадаю, што у Всеслава Чарадзея быў сын старэйшы, его звалі, двойное імя было, Барыс Рагвалод. І, адпаведна, ён на межах Полацкага княства ці на знакавых месцах ставіў такія вот памятныя камні. Таму яны называюцца Барысава камні, Рагвалодавы камні па-іншаму. Ну і нагадаю, што самы вядомы стаіць каля Сафійскага сабора ў Полацку. Его прыцягнулі з-пад Полацка, вёскі пад Касцельцы. Таксама в Друі быў такі камень, але калі его абматалі ланцугамі і хацелі з Друйкі выцягнуць з рэчкі, то ён разваліўся на чатыры частцы. Адзін з гэтых каменняў вывезлі в Москву. Зараз ён уже за межамі Беларусі. А той валун, той камень, который стоит на сваім спрадвечным месцы, это адзіны камень Беларусі, это ёсць Варацішын крыж, который ёсць перад нами. Ну вот, калі мы з вами стаім каля аднаго схіла этого валуна, то вельмі добра праглядаецца вот лінія вертикальная и две линии горизонтальные, то есть так званы крыж Ефросиньи Полоцкой. И тут как бы вот сбоку были надписы, ну, звычайна, такие надписы там кшталту: «Боже, поможи рабу своему Борису». И вот этот Борис Рогволод, он ставил такие каменья ці на границе Полоцкого княства, как бы осветить межы Полоцкого княства, ці, может быть, на тых месцах, где давней стояли нейкія капішчы паганскія, каб освятить тое конкретное место. Сябры, ну і вось мы з вами знаходзімся ніжэй па цячэнні Віліі, дзе она ўжо большая, шырэйшая, прыгажэйшая. Ну і плюс, знаете, зараз жа ж весна, разлівы, так што Вілія зараз выглядае вельмі, вельмі, вельмі прыгожа. Ну і вот гэтай Вілей плыла экспедыцыя графа Константина Тышкевича. І як мы з вами казалі, што ў іх был план распрацаваны на гэтыя там больш за 400 кіламетраў, па датах, все вельмі дакладна. На працягу 4 месяцев они сплаўляліся, і в кожным маменце, в кожнай даце яны прыплывалі к канкрэтнаму месцу. І вот тут, на наших землях, яны прыплывалі мястэчкі от Данюшава, Жодзішкі, прыплывалі там Быстрыцу, прыплывалі Міхалішкі. І вот дзе ў ім атрымалася дамаўляцца з мясцовымі памешчыкамі, з мясцовымі нейкімі старастамі, ну то тыя уже рыхтаваліся, там, знаете, паляну накрывалі, там сустракалі пана графа с его экспедыцыяй. Ну і там уже іх бы сяляне мясцовыя выходзілі, спявалі спевы, нейкія паказвалі танцы, гаворкі, нейкія показкі, нейкія быліны, балады, атрымлівалі падаруначку, таксама как бы, ну, фуршэты былі, ясная справа. Вось у меня адзінае пытанне, слухайце, за 4 месяцы то можна было б, напэўна, печёночку падарваць вельмі сур'ёзна. Ну, але граф быў вышэйшы за гэта. Но для ілюстрацыі, одно з мястэчкаў, которое проезжала экспедыцыя графа Константина Тышкевича, это ёсць мястэчка Данюша. Вот мы з вами стаім каля касцёла Святой Троицы 1809 года будаўніцтва. А трошкі збоку, что вы бачыце, это основание старой званіцы, старой колокольни. Вот таким чынам граф Тышкевич за 4 месяца со своей командой проплыли от Камена, где мы с вами были, то есть от верховья Вилии, и до ее впадения в Неман. Впадение Вилии в Неман, еще раз повторюсь, это город Ковна, это Каунас, то есть там, где Ковенский замок стоит, там и есть впадение Вилии в Неман. И они собрали грандиозный просто материал этнографичный падчас сваёй экспедыцыі. Адзіная фінальная кніжка выходит только праз 14 гадоў пасля экспедыцыі, уже пасля смерти Константина Тышкевича. Его прыяцелі, асабліва раманіст Юзаф Крашэўскі, яны пастараліся на тое, каб у немцах, у нямецкіх землях на польскай мове была выдадзена кніга «Вілія і яе берагі», куды ўвашлі вот эти матэрыялы гэтай легендарнай экспедыцыі. Што яшчэ цікава сказаць, что вот такая праца, як вот праца з Віліяй, па Віліі праплыць, сабраць фальклор, до гэтага моманту была зроблена только с одной речкой. И это речка Темза, на которой стоит Лондон. Там таксама эксперты, этнографы проплыли от верховий, от гораў Уэльса, вниз низиночку до впадения Темзы у Атлантику.